me encuentro con la perrita más fashionista del planeta. Ella es Cookie y ha preparado toda una pasarela perruna para todos ustedes. Vamos a verla. I'm a Chihuahua. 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 Oh, Chihuahua. Chihuahua. We're the king of all dogs, yo, and we ain't playing. Don't you bark in our direction, that's all I'm saying. We're tiny, but mighty, we're number one. We're the real hot dogs, yo, hold the bond. What can make you move? Chihuahua. Can you feel the groove? Chihuahua. What can make you dance? Chihuahua. Oh, Chihuahua. Chihuahua. Tiny, but mighty, we're number one. We're the real hot dogs, yo, hold the bond. What can make you move? Chihuahua. Can you feel the groove? Chihuahua. What can make you dance? Chihuahua. Oh, Chihuahua. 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 Tiny, but mighty, we're number one. We're the real hot dogs, yo, hold the bond. What can make you move? Chihuahua. Can you feel the groove? Chihuahua. What can make you dance? Chihuahua. Oh, Chihuahua. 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 Oh, Chihuahua. We're the king of all dogs, yo, and we ain't playing. Don't you bark in our direction, that's all I'm saying. Ay, Chihuahua. Tiny, but mighty, we're number one. We're the real hot dogs, yo, hold the bond. What can make you move? Chihuahua. Can you feel the groove? Chihuahua. What can make you dance? Chihuahua. Oh, Chihuahua. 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 Pues esperamos que este video les haya gustado muchísimo. Para nosotros fue súper divertido grabarlo, ¿verdad que sí, Cookie? Bueno, recuerden dejarnos todas sus sugerencias, todos sus comentarios en la parte de abajo. Suscribirse al canal, darle like, compartir y también visitar el Instagram de Cookie, que la pueden encontrar como Cookiecienta, y a mí como MeliPopMX. Nos vemos en el siguiente video. Mi Cookie hermosa. Mi Cookie. ¿No quiere salir, pioja? Déjame todos sus comentarios y sugerencias de cualquier... Muy divertido grabarlo, ¿verdad, Cookie? No te ves muy animada, ¿eh? Esperamos que les... ¡Sí! Adiós, nos vemos en la próxima.